Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulai ngaku Sima Tawil. Batang berita lemai tu. Udah 2 taun enda ngintu Hari Raya ketegal pandemik COVID-19, Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini Toh Puan Dato Patinggi Raga Kudri Taib ngaga Rumah Tebuka Aidilfitri di Borneo Convention Centre Kuching, BCCK, kena Hari Satu. Pengerami nya berengkah di tapak bala pengabang nang ngira bansa ke nyau ari pukul 9 pagi. TYT enggau bini bela nerima penatai bala pemesai negeri Sarawak nyengkaum Premier Sarawak, Dato Patinggi Tan Sri Dato Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Dato Abang Openg enggau bini Puan Sri Dato Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Bela datai iya nya bala sapi Premier Sarawak Dato Amar Douglas Uggah Embas enggau bini Dato Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau bini sereta Dato Seri Dato Sim Kui Hian, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awang Nassar enggau bini, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Jau Samion, Menteri-menteri Kabinet Sarawak, bala kaban Kunsil Negeri enggau bala tuai opis perintah. Berita nangkan ke tu bekaul enggau program Abas Ukas nyadi siti pelasar ke engkeman dikena pengari raya semak agi begulai enggau rayat pegai sida. Sapit Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Pemansang Raban Indu enggau Nembiak Mit, Dato Rosey Yunus madah program nya tau disebut sebagi ari chara dikena betemu enggau rayat. Ku iya, pengawa ke diatur ba program nya nyengkaum beberika bantu ngagai sida ke patut ke dikeandalka ulih diatur belama nangkan ke tu. Iya bejaku munyi nya maya enggau program Abas Ukas Semarak Ramadan N71 bekenu di Balai Raya Kampung Selanyau empai lama tu tadi. Bela datai iya nya Kaban Parlimen P218 Sibuti Lukas Nisman Awang Sauni. Pegawai Tabir Khas Ukas, Datu Takun Sunggah, Pemangku Pegawai Pelilih Subis Minggu Jampong, Pemancha Ali Mudin enggau Tuai Genturung Pendiau Kampung Selanyau Sawal Mawang. Berebak enggau nya, iya ke mega kaban Kunsil Negeri bekenu madahka diri endang nemu penanggul ai ke ditapi rayat di menua nya. Ku iya, randau begulai enggau Opis Ai Menua Pesisir, JBALB, enggau Pan Borneo udah diatur dikena ngaduka penanggul nya. Dulu ari nya, Datu Takun Suga ba jaku iya madah batang tuju program Abas Ukas nya dikena nyediaka situational analysis bepelasarka sebana enggau penerang ke diterima ari rayat di menua. Lalu ba awak ke sebaka iya madah, program nya dikena nyadung penerang enggau inisiatif ke digaga Perintah Sarawak terus ngagai rakyat. Iya madah program nya numbuhka dua bengkah jalai ngulihka penerang enggau timbal ari rayat kelimpah tau bendar negutka agi kaul komunikasyen enggau pelasar nyadung penemu ngagai sida ke patut. Berita diteruska enggau program nemuai bejalaika Pegawa Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Martin Ben ngagai Palan Penumbuh Menua Pesisir RGC Long Lama. Ba program nya, iya diterangka ejensi bekaul enggau pemansang ke digaga RGC Long Lama. Kelimpah ari nya, Martin dibai ngabas tiga palan projek ba RGC nya sereta mendingka penerang bekaul enggau projek. Iya mai nya ngarapka pengawa ngaduka pemansang RGC Long Lama ulih dipejalaika enggau mujur sereta nitihka langgur ke udah ditetapka. Naka kediatu bisi tiga ejensi perintah ngaga operasyen ba RGC Long Lama iya nya Opis Pelilih Telang Usan, Klinik Pengerai Long Lama enggau Opis Pelilih Marudi. Ke serak tu berita dimatu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman ke mega Kaban Kunsil Negeri Jemoreng Dato Juanda Jaya nandu pengawa iya beberika dagin chapi beserimbai enggau Hari Raya. Serak tu urung 5,000 pintu bilik ba Dun Jemoreng Nerima pemeri nya ba program Sumbangan Kasih Syawal 2022 ke diatur di Masjid Daerah Matu kena Hari Minggu. Baka sebedau tu, pemeri nya bela disadung ngagai semua raban bansa di menua nya kelimpah ari Muslim. Sekeda ari batang tuju program iya nya nyaup ngelempungka tating belanja rayat lalu ngerami agi Hari Raya taun tu. Berita nangkan ke tu bekaul enggau pemansang infrastruktur nyadi batang pekara dikena ngemansangka sitak Kunsil Negeri Dun Tamin dalam kandang 5 taun tu. Kaban Kunsil Negeri Tamin Christopher Gira Sambang madah tu nyengkaum projek ai beresi alai Opis Perintah Pemansang Menua Pesisir udah ngungkupka agih belanja ke mayuh dikena ngaduka palan ngubat ai. Tu target nombor satu kitai mesti bisi air bersih, air Sarawak. Reti nya kitai mesti ka ngaga nama tu nambah ke loji penapasan air kitai di Selangau. Ambi kita menua kitai ditu bisi ai, kitai ditu gantung ai bukit mega tu sampai ke ari bukit. Nya tugas nombor satu ka kereja ba ditu deh. Nyadi perintah menua Malaysia perintah menua tu Menteri Kemajuan Luar Bandar udah ngemendarka peruntukan RM190 juta kena ngaga nombor satu naik taraf loji laban loji tu mesti naik taraf tu laban nya tu enda chukup. Nya tu semina ka 7 million liter per day reti nya ai nya penguat ai tu nginjin ai napis ai. Nyadi peminta kitai 14 million liter juta. Ya berjaku munyinya mai pengerami selamat ke pemujur GPS ba pelilih ngundi Lemai empai lama tu tadi. Kelimpah ari nya, ia mega madah ke projek ngaga sekula secondary SMK Selangkau mega diatu benung barenggat ngaga langkar projek. Kelimpah ari nya, ia mega madah ke projek ngaga sekula secondary SMK Selangau mega diatu benung barenggat ngaga langkar projek. Christopher Gira, mai bela madah ke ia udah ngaju peminta ngaga sebuah agi hospital ungkup rakyat Selangau ngagai Sapit Menteri Pengerai Malaysia, Dato' Aaron Ago Dagang. Jadi siti lagi nya kita ini munyi ka jaku sebab maya Dato' Arun datai Timbalan Menteri Luar Bandar, eh, Timbalan Menteri Kesihatan datai kita Selangau, kita ka minta City Hospital ba Selangau. Laban nitiah ke kriteria kriteria kita di menua Selangau nak kurang dari 30,000 iku penduduk, kita bisi emang tu berhak City Hospital. Enggaunya yang ngarap ke dalam kandang 5 tahun tu, Siti Agensi Pemansang oleh digaga di Pelilih Selangau dikena ngemansang ke pelilihnya baka Regional Corridor Development URDA, Highland Development Agency HDA ngau Seri Aman Development Agency SADA. Ba pengeraminya ia bisa ngungkup ke geran projek Mien Menua Pesisir MRP RM10,000 ngagai Biro Raban Induk Rumah Sigan. Keserak tu berita di Telian. Pengari raya dia, Royston Valentine, udah mai enam iku anak patu balu ari kampung Petana muka bebeli barang dikena nyambut hari raya. Yang mai sida semadiknya beli barang ba supermarket di Pasar Mukah empai lama tu tadi. Apai sida Sidi Ali daripada ke udah nadai bertahun 2020, lalu indai sida semadik Mariam Jaman nadai bulan Mac 2022 tu tadi. Madi tuai sida diau kediri ba rumah SPS Petana diau ba rumah apai enggau indai sida, lalu anak kedua nyentuk ke enam dia begulai enggau ini sida di Petana Hulu Rumah PPRT. Royston ngarap ke pemberi ianya ulih ngelempung ke belanja enggau penyinu ati sida semadi nyambut Aidilfitri tahun tu. Nangkan ketu lalau ari Upis Bomba Ngepunya Penusah Malaysia JBPM ngagai mensia mayu ngambil nyeliah ke 3L ianya enda ingat, telunga enggau ilap maya nyambut hari besai. Direktor JPBM Sarawak, Dato' Khairuddin Rahman madah, tu batang perkara ke patut dikembuan dulu dikena nyeliah penusah nak disadangnya di bakal penusah angus. Dalam kesempatan ini, pihak Jabatan Bomba ingin berkongsi dalam kita meraikan sambutan Hari Raya pada tahun ini, elemen ataupun sindrom 3L, lupa, lalai dan leka, perlulah kita elakkan. Kita tidak mahu dalam kita meraikan Hari Raya dengan sebegitu meriah diakhiri atau dicemari oleh pertama kali kesedihan oleh kerana berlakunya bencana kebakaran yang memusnahkan harta benda dan juga nyawa. Kehilangan orang yang kita sayang. Dalam advokasi ini ingin saya ingatkan kepada masyarakat dalam kita meraikan, pastikan penggunaan peralatan elektrik hendaklah mengikut lunas-lunasnya, pertama kali kegunaannya lah. Faham kegunaannya, bila perlu diguna dan perlu adanya pengawasan. Ia berjaku bunyinya nengah klip video berkaul dengan pengelikun penusa angus maya musim pengerami. Ia megak ngelalau musim mayu nyikap rumah sidak engkau perengga api. Ku ia raban bomba endang semampai nyikap diri napi penusa endak disadang nyadi bakal penusa angus. Jadikan raya tahun ini raya yang penuh nikmat di mana kita pernah bersyukur kita dilindungi daripada Allah Taala daripada segala tragedi. Jadikan raya tahun ini raya yang terhebat yang pernah kita alami. Dan pastikan pematuhan kepada SOP. 3. 3C, 3W dan juga 3L. Pastikan 3P dipatuhi, pengawasan, pencegahan dan juga perlindungan kebakaran sentiasa diberi perhatian tinggi untuk memastikan bahawa kita selamat daripada tragedi kebakaran. Naka tu dulu edisi malam begulai aku Sima Tawil. Berita ke sili agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Kami ari Bilik Berita UKAS deka meri Selamat Hari Raya Aidilfitri ngagai semua ke nyambut di selampur menua. Selamat malam. Thank you.